Өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Менің аты жөнім Қасен Сержан, Талдықорған қаласынан келдім. Мына форумға келгенде көріп жатсыз, бүгін екінші күн. Сізге не ұнады, және қандай кемістіктер болды? Бұл форумның ұнағаны, ең алдымен бұл таза қазақ тілінде өтті. Бұдан бұрынғы өтіп жатқан форумдар сияқты емес. Одан кейін бұл форумға қатысушылардың арасында бір-бірін жақсы болу, сондай бір жылылық болды да, сол жағы қатты ұнады маған. Ал енді не ұнамады? Ұнамаған жағы жоқ. Көңілімізден шықты, жақсы. Көп адамдар айтып жатыр, адамдар аз жиналды деп, республикалық деңгейде болса да. Енді оның өзіндік себептері де бар шығар. Өйткені бір жағынан жолдың алыстығы кейбір келе алмағандығы. Оның үстіне күннің суықтығы дейміз ба, көп кейбір адамдар келе алмай жатты. Онда тұрған ештеңе жоқ. Бұл бірінші алғаш рет форум болғандықтан, ең бастысы бұдан кейін жалғасын тапса болды деп есептейміз. Жақсы, көп рахмет. Алла тағала істеріңізге сәттілік берсін. Рахмет.